Þjóðverja 2-0 unnu Wales 5-1 unnu Ísland 1-0 og unnu svo Wales 2-1 tapið, fyrsta tapið kom eins vegar í síðasta leik þegar liðið tapaði 3-0 fyrir Þjóðverjum eins og við sjáum það flugeldasýning og lætilogi Já, það verið sem reikna með því í Danir að þessi flugeldasýning halda áhrif þegar lengur um byrjun En þetta svakalegt Já, myndum við Karólína Lea með skot en þetta væri Karólína Lea ekki frændið og hún skorar Karólína Lea að koma Ísland yfir Og hérna sjáum við undirbúningin frábær, fyrsta snertingin frábær fyrra skotið gott og hvernig hún klára seinnafærið gargandi snill Karólína Lea kemur Ísland yfir í Víborg Já, þetta frábærlega gert og við sjáum þetta að það Fyrirgjöf hérna frá sætið síðan bátakarnir ágætt, skoti gott og hún kemur svo og vinnur þarna boltan, tekur frákastu sjálf og leggur henni hóttinu. Hún átti skilið, hún búin að búa til síðustu tvö mörkinn á móti Wales og skora sjálf hérna.